Country people, orishi orishi everywhere. E don happen again o. They say as day dey break, na so new new things, new new secrets dey open about the Edochies. No be small thing o, my people. All of una see the support wey our Pete Edochie support Yul Edochie, wey come dey give Juju Austin the power wey she come take dey mezebu for the media side, because Pete Edochie don see am say, ah ah, May Edochie don comot for back, come stay for front. May no get one particular thing wey she do Yul Edochie o, no. And May no get one particular thing wey she do Pete Edochie wey make am be go dey join that desperado woman from Umuoji, the husband gbaba, the husband snatchy snatchy. My people, now wey e be say matter don turn, Pete Edochie don dey roam and roll. Before we go enter the main gist, I wan welcome una. Hello, my wonderful people. Una welcome back to Patience Blog. In case you never subscribe to Patience Blog, abeg make una dey subscribe. Turn on notification bell so that you go dey notified anytime I take drop a new update. I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I thank una so much o. Abeg make una dey turn on notification bell. E dey very, very important so that anytime I dey drop update like this, my people, na una go first get the notifications. I thank una so much. May God bless una. My people, as Pete come see am say online in-laws don dey point finger say this man no dey do well o. The way this man take dey behave, wey e dey allow him pikin dey drag another person pikin. Woman, so tey so tey the woman come lost him baby. Pikin of 16 years o. Ha, my people, na im online in-laws come begin go dey dig deep. Dem come talk am say Yul, Judy Austin and Pete dey join one secret cult. Say na im make am wey e be say Pete Edochie cannot displease Judy Austin. But my people, if you really look at this thing very well, you go see am say Pete Edochie no too like him son o. He no like Yul Edochie. Because there is no sane father wey go allow dey see him son dey go down the drain. Him son dey depreciate. Him son don begin comot for line. He go say him go fold hand dey watch. My people, like this, online in-laws don talk am say, no, this man no love his son. If you look the way Yul take dey behave, his character, anybody wey go talk am say na normal, which means that person na really, really bad person o. You no really dey wish Yul Edochie well at all. The man don comot for actor, come turn to skit maker, come turn to content creator. The man don comot from decent, come become arrogant. So tey so tey the man no dey follow him family talk. Na only the brother now wey dem dey call Lincoln Edochie dey go dey beg God, make God deliver him brother. Una know say Yul Edochie and the mama, dem no dey talk. Remember, Yul Edochie dey close to the mother more than the papa before o. But right now, Yul and the mother, dem no dey talk. Why? Because the mama say he no welcome Juju Austin. Say she can never ever welcome Juju Austin. Juju Austin is not the wife material for her son. Say Yul Edochie must do away with Judy Austin. But the papa keep quiet. Na when the pikin go come collect woto woto before the man go come begin dey talk. Now when dem tell you say make Yul come confess, Yul never still confess. Anyways, my ogbonge people, the only persons wey be say dem dey bring out all the gist according to the way wey e be say Yul Edochie dey under spell. Because like this, una hear am say Judy Austin mother don enter hospital sick keke. Na that place na the woman dey ever since then. She never fit come out o. Because that pikin dey come dey wipe the mama, dey flog dem say make dem go confess. Yul Edochie wan pass shortcut. The only way wey the man go fit take pass shortcut. Na he be try with him father, wey dem come meet May, say make May give dem the cloth of the pikin, wey May refuse. My people, as if that is not enough, dem come dey plan another one. Before you know, na so Yul run go Lagos. When dem talk am say the man say e no dey okay, e no well, e no well. Yul say e no well. How come Yul come fit fly go Lagos, my people? Things dey happen for this life o. Na God Almighty, na him stand with May to reject Yul Edochie's offer. Only God know wetin the man be wan put for the house o. But you see this our legend wey dem dey call Pete Edochie, the man no love Yul at all. Right now now, Yul dey comot from pillar to post. All the pictures, video wey Yul dey post, my people, no be today dem dey do am o. If you even look at Yul Edochie's face sef, you go see say Yul no be like Yul again. Judy Austin settle down, as in, crumble this man. Judy Austin don carry the man come. Judy Austin strategy for Yul now be say, as she dey plan am o, but we know say God go dey destroy am, is to see how she go fit take remove all May children, then e go come be say dem come dey replace am. That one no go like happen in the name of Jesus Christ. Every plan wey Judy Austin go dey plan against May, e go dey go back to Judy Austin and the family in Jesus' name. My people, Pete Edochie no love him pikin. But I'm grateful to God Almighty say May Edochie, e no dey give them that satisfaction. That is why the woman kept quiet. And the woman dey protect her children o. Yes o, because that thing wey happen that time, e come unaware. And as she dey protect her pikin, na so God go join her dey protect them. Oh yes. Anyways, I go leave am here. Make una tell me wetin una think about this matter. Yul Edochie, the papa no love am. Forget the cult wey dem join o. The father no love am. The only person wey truly love this man, na him be the mama. And na she dey speak against Judy Austin. The mama never one day welcome Judy Austin. The mama told Judy Austin say, "You can never be welcomed." That is the reason why Judy Austin cannot show one picture of Madam Josephine Edochie. E no dey now, because the woman no welcome you. All the family members now, all of them don run away from where Judy Austin dey. Na im make am yesterday something happen. I go drop that update very, very soon. Make una like, make una share. Na Patience Blog TV dey bring the updates. Make una dey subscribe o. Thanks for watching. I'll catch una again for my next one. Una bye bye o.